Хуссар Ирыстоны рӕсугъддӕр, фӕлӕ дӕрддагдӕр хъӕутӕй сӕ иу Синагур. Уый хауы Дзауы районмӕ. Ацы хъӕумӕ раздӕр ӕнцон бафтӕн нӕ уыд. Гуырдзыстоны цалдӕр районы сӕрты йӕм ацӕуын хъуыдис. Ӕмӕ кӕд ацы хъӕу азӕй-азмӕ ӕдзӕрӕг кодта, адӕм дзы бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ фӕлыгъдысты, уӕддӕр рагзаманы ацы хъӕуы адӕмӕй азмӕлӕн нӕ уыдис. 100 цӕрӕг хӕдзары дзы уыд. Ам цардысты Бестаутӕ, Нартыхтӕ, Джусуйтӕ, Бекъаноидзитӕ ӕмӕ ӕндӕр мыггӕгтӕ дӕр. Ӕвӕццӕгӕн Ирыстоны иунӕг ахӕм хъӕу дӕр нӕй, гуырдзиӕгтӕ ӕмӕ ирӕттӕ афтӕ тынг тугхӕстӕг кӕм сты. Фӕлӕ ахӕм бинонтӕ не ссардзӕ ахӕм цинагуры, хӕццӕ ныккод кӕм нӕ ис, кӕнӕ иуырдыгӕй дӕр, кӕнӕ иннӕрдыгӕй дӕр. Вот кӕд уыцы ма лӕг иу мыггагӕй сты, зӕгъӕм, иу мыггагӕй гуырдзиаг сты кӕнӕ иу нацийӕ, уӕд кӕнӕ сӕ мады мад кӕнӕ фыды мад кӕнӕ фыды фыд, бабушка, дедушка, уже ирон кӕнӕ гуырдзиаг, уыдысты хӕццӕ. Ахӕм гуырдзиаг бинонтӕ не ссарджыны иронау чи нӕ зоны сыгъдӕг. Махӕм ирон лӕг не ссарджын гуырдзиаг монеттӕмӕ гуырдзиагау чи нӕ зоны сыгъдӕг. Ссардысты иумӕ, никуы уыди се хсӕн сӕгӕдӕр хъаугъа, мӕнӕ националон аххосагмӕ гӕсгӕ. Иумӕ куыстой, иумӕ фӕллой кодтой, ӕндӕр иумӕ кусынц, иумӕ фӕллой кӕнынц. Цалынмӕ Советон Цӕдис нӕ ныппырх, уӕдмӕ сӕ цардӕй хъӕстаг нӕ уыдысты. Стыр, хъӕздыг совхоз дзы уыдис Синагуры хъӕуы. Дардтой бирӕ фос. Сӕ ӕфцгуытыл фосӕй азмӕлӕнтӕ нӕ уыдис. Фермӕты куыстой. Цӕрджытӕ сӕхӕдӕг дӕр дардтой фос, кодтой зӕххы куыст дӕр. Ницы хъуаг ӕййӕфтой. Кӕрӕдзийӕн дӕр тынг ӕххуыс кодтой. Уже мӕнӕ Советон Цӕдис куыд фидар ис, уӕд ӕхсӕры фыццаг уыди колхоз. Мӕ колхоз уыдис уӕд быдырон куыст кодтой. Стӕй фосы куыст, хъом, ставдкъах. Мӕ стӕй фӕстӕ бакодтой совхоз. Фосдарды совхоз. Мӕ адӕм уӕд уже фидар сты, ну, хъӕзныг дзӕбӕх уыдысты, сорт фӕрӕзтой. 3000 састӕри уыдис, хӕйбӕрцдӕр уыдис ставд къахфос. Афтӕ ма ноджы кодтой картофы куыст, картоф тыдтой, нартхор тыдтой адӕм. Мӕ иу ӕрбыстой сӕх мӕ хицауадмӕ, уӕй мӕ сагивӕ министр ӕрбыстой, афтӕ фыдызгъӕл дӕр. Адӕм ницӕмӕй тыхстысты. Адӕм уыдысты райгонд алцӕмӕй дӕр, уымӕн ӕмӕ мӕгуыр нӕ уыдысты. Хицауад дӕр сын ӕххуыс кодта. Хъӕздыг совхоз. Кусгӕ дӕр кодтой сӕхӕдӕг сӕхи участокты, сӕхи зӕххы. Фос дӕр сӕхӕдӕг ма дардтой. Синагуры хъӕуы ирон цӕрджытӕ гуырдзиӕгтимӕ тынг ӕмудӕй кӕй цардысты, уымӕн ма ӕвдисӕн у, хъӕуы астӕу цы скъола уыд, уый дӕр. Ам фӕрсӕй-фӕрстӕм ахуыр кодтой гуырдзиаг ӕмӕ ирон сабитӕ, фӕлӕ уыдон дӕр кӕрӕдзийы никуы фесхуыстой. Кӕрӕдзиимӕ сын уыд хорз ахастытӕ. Тынг зыдтой иронау, тынг зыдтой гуырдзиагау дыууӕрдыгӕй дӕр. Сӕ Деканоидзетӕ ма Корзманӕй дӕр цыдысты, ноджы ма Перевӕй дӕр цыдысты. Уыдон сагӕй гуырдзиӕгтӕ грузиноязычное население, грузиноязычное население. Мӕ сӕ сывӕллӕттӕ цыдысты гуырдзиаг скъоламӕ раздӕр. Мӕнӕ хасрон уыдис гуырдзиаг скъола. Гуырдзиаг сектор вот так традиционно. Гуырдзиаг сектормӕ уырыссаг сектор. Мӕ иу ахуыргӕнджытӕ дӕр уыдис, афтӕ сӕхицӕй уыдысты Перевӕй гуырдзиаг ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ мӕнӕ нӕхирдыгӕй та уырыссаг ахуыргӕнджытӕ. Фӕлӕ куыд ӕввахс кодтам, мӕнӕ куы ныппырх и Союз, куы ныппырх и фӕстӕ Советон Цӕдис куы ныппырх и. Уӕддӕр ма уыдис мах хицауады решенимӕ гӕсгӕ уӕддӕр уыдис гуырдзиаг сектормӕ, гуырдзиаг ӕвзагыл ахуырмӕ, уӕрӕсейаг ӕвзагыл ахуыр. Фӕлӕ сте фӕстагмӕ гӕсгӕ ӕндӕр ахӕм федтам ӕмӕ ерыс ӕвӕрдтам афтӕ ӕмӕ ӕрмӕстдӕр уӕрӕсейаг ӕвзагыл ахуыр, уӕрӕсейаг ӕвзагыл ма кӕй фӕндыди ӕрвыст йӕ сывӕтты дӕлӕмӕ Уӕрӕсемӕ, иннӕтӕм ныууагъд. Ардӕм цыдысты Теделетӕй, Теделетӕй уыдис скъола астӕуккаг скъола нӕ уыди, фӕлӕ дзы уыдис астазон скъола дзы уыдис уымӕй. Стӕй фӕстӕ цыдысты ардӕм астаз скъолайы фӕстӕ. Хардам шедесте Джалабетай, хоше школа ман хоме диштар типовой школа, штар школа ман хоше. Танг штар школа, дуа ва. Хардам мо шедесте ноje корз эдай перевай. Ma stai zachen queste ne perchi manoша. Хажор ма. Ви фаста ройсто мано хойу бана жилуй хажор. Чаргаҷи куттуй мявай куттум. Ясти ёфтам бофтеттум ам шедар те тохам там яхи шор бофта фаремун те куттум. Фӕлӕ ахӕм ӕнцой цард Синагуры хъӕуы цӕрджытӕн бирӕ нӕ ахаста. Уыд стыр зӕххӕнкъуыст, ӕмӕ ныппырх сты цӕрджытӕн сӕ хӕдзӕрттӕ. Уыимӕ та скъолайы агъуыст дӕр. Тынг тӕссаг хабар уыдис. Ахъуыды кӕн, Ашы хӕхтӕ калдысты, мӕн аш хӕхтӕ калдысты, уӕртӕм дӕр фесӕфтысты адӕм. Адӕм ӕви тыххӕй алыгъдысты ӕндӕр аз. Леш ай тыххӕй зӕгъут. Мӕвӕдзӕм ацы уже байту чидӕртӕ сӕвӕн афтӕ особенно уӕлдайдӕр та ӕвзонг фӕсивӕд. Зӕхх нӕ сабыр кодта, ӕнкъуыстис бирӕ рӕстӕджы дӕргъы ӕмӕ адӕмы тас уагъта. Ӕмӕ сӕ кӕд нӕ фӕндыд сӕ райгуырӕн хъӕуӕй, сӕ райгуырӕн уӕзгуытӕй фӕлидзын, уӕддӕр фӕлыгъдысты ног цардагурӕг ӕндӕрмӕ ӕндӕр рӕттӕм, сӕ цард сӕ фӕллой уадзгӕйӕ. Постоянно кодтон кусгӕ. Июле пӕнӕ кодтон кусгӕ. Адӕм сфӕлмӕцыдысты. Саргӕ кодтой уӕлӕ куыддӕр хиза Джалабей таусы бедере. Алаткатӕ сардысты. Нӕ вӕндыдысты мӕнӕ йеддӕмӕ. Хахрӕбын тетто ке хӕдзармӕ ничи вӕндыд. Афтӕ ис къорбӕм фӕсардысты. Сыстадысты, алыгъдысты адӕм. Бивӕзтам, чидӕртӕ ссыдис, иннӕтӕ баззадысты Ирӕзы хъӕуы. Иутӕ алыгъдысты Гуырдзыстоны рдӕм, мӕнӕн Гуырдзиаг чи Ӕвыдӕй нӕ аирвӕзтысты Синагуры хъӕуы цӕрджытӕ хӕстӕй дӕр. Басыгъта сӕ йӕ азар. 90 азты сӕ кӕд гуырдзиаг цӕрджытӕ бахъахъхъӕдтой, уӕддӕр сӕм 2010 азы августы хӕсты балӕбурдтой ӕмӕ лидзинаг фесты. Уыдис 1000-ӕй фылдӕр йедтӕ хӕстон, дӕллаг ссӕвгӕ хӕстон, тохсты, тохсет бынтондӕр. Нӕдӕр руженг уыдис, нӕ пырхӕй кодтой, афтӕ бафтысты ӕмӕ сарӕзтой хъавӕн бынӕттӕ. Ам техникӕ цыдис, мӕн хосроса техникӕ лӕууыди дӕр. Чи лӕууыд сӕ разы. Адоны хӕццӕ сты, уӕлӕ Ерцонмӕ схӕццӕ сты. Стӕй уым хид ныппырх кодтой мӕ раззаг сӕ хӕстон адӕм. Мӕ сӕргӕ кодтой мӕнӕ скъолайы. Ам пырх уыдысты адон иууылдӕр. Стӕй сӕ куы раппӕрстой стыр ракетӕ. Точка У. Орта поликам дӕр сӕмбӕлди, уӕд уже алыгъдысты, уже куыд байдтой наступать кӕнын. Алты разыдысты сӕ техникӕ, Уӕрӕсе техникӕ, танкат. Алыгъдысты, афардӕг сты, мӕ алӕгет перейонг, бачахстой ӕмгӕрыс. Мӕ фӕндӕгтӕ уыдысты хгӕд зымӕджы, обовязки не вороди. Мӕ фӕд нӕ уыдис. Абаргӕ цыдысты дӕр ахъуыды кӕнӕ гуырдзиӕгтӕ, сӕ боевиктӕ, башыдысты дӕр. От фуста раскъӕрдтой колхозы кусин хатт, уымӕн ӕмӕ фӕндаг ӕхгӕд, уӕле ничи рацыдаид ӕххуыс кӕнынмӕ. Ӕрмӕст ма мах афтӕ баззадыстӕм мӕ насыр. Ӕмӕ Гамидмӕ баззадыстӕм дӕр мӕ Сталины партӕй. Мӕ ай дӕр, дам, цымӕ ирон уыди ме хсӕн афтӕ пистолет. Сталин. Фӕлӕ дуг фӕивта, ӕмӕ та Синагуры хъӕуы цӕрджытӕ сӕ хъӕумӕ здӕхын райдыдтой. Фӕлӕ алчи нӕ. Раздӕры 100 цӕрӕг хӕдзарӕй ма абон ам сӕ цард дарддӕр кӕнынц 80 цӕрӕг хӕдзары. Хъӕстаг не сты цӕрджытӕ ныр дӕр. Дарынц фос, кусынц сӕ зӕххы фадгуытӕ, ӕмӕ раздӕр куыд уыд, афтӕ ифтонг сты ныр дӕр куыстӕй. Ахӕм хӕжор нӕ тӕнг стӕм хӕжор йеддӕмӕ кӕнӕ стӕм адӕймаг йеддӕмӕ. Куыстхъом ку кӕд уӕд. Мӕн куыст нӕй. Мӕн хосырон кусы мӕнӕ рынчындон, хъӕуккон рынчындон, сельская больница. Аджы бирӕ кусынчытӕ. Скъолайы ахуыргӕнджытӕ, уборщицатӕ, значит, там сӕрфӕг, афтӕ хъахъхъӕн сторожтӕ. Афтӕ ма ӕндӕр мӕнӕ нӕ фӕстӕвӕрдта уыщырон библиотекӕ, афтӕ ма уӕлӕ уыщырон милицӕйы кусджытӕ. Куыстӕй сты ах тынг занятость населения где-то и 80, и 100 процентмӕ иууылдӕр сты ифтонг куыстӕй. Уӕрӕсаг ӕфсӕддонтӕ сывӕллӕттӕ ссыдысты Москвайӕ, ахъуыды кӕн, Москвайӕ. Мӕ сӕ начальник уыди уӕд Москвамӕ, йӕ сывӕллӕттӕ ссыдысты ардӕм, Настя. Мӕ мах сывӕллӕттӕ хуыздӕр ахуыр кодтой, ӕмӕ иумӕ касти Настя мӕ гыццыл чызг, цыппӕрӕм къласмӕ ссыди. Вот. Мӕ иу башады цардам сафет подполковник ӕндӕр ма там тынг дис кӕны, зӕгъгӕ, ахъуыды кӕны, ахъуыды хӕххон сывӕллӕттӕмӕ. На каком они уровне? Уый афтӕ. Кӕм Москва ахъуыды кӕнай, Москвайы сывӕллӕттӕмӕ, кӕм ас сывӕллӕттӕ. Нӕма раххӕрс башаве Нургалиев Рашид Гумарович куырсӕн байдайд мах скъоламӕ мыр башави гӕнӕн нӕй. Мӕн абӕрӕг кӕнӕм. Уымӕн дӕр йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты нӕ сывӕллӕттӕ. Вот. Мӕ куы ӕрбашавы сылдӕр хатт афтӕ мӕ вживую встретили, афтӕ гимн азарыдысты, уырыссаг гимн. Мадам Москвайы алы сывӕллон нӕ зоны гимн уырыссаг мадам. Куыд хӕхты сывӕллӕттӕ афтӕ рӕсугъд куыд зарынц, афтӕ как они встретили меня. Фӕлӕ куыд фӕстагмӕ сӕ мӕнӕ рӕстӕг, Ирысын куыст нал и. Афтӕ уӕддӕр сӕ сывӕллӕттӕ дӕле ахуыр кодтой адонӕн, деканоидетӕн, ӕмӕ уый бӕрц нӕ зонын чи ирон, ӕмӕ сӕ ныр барвыстой скъоламӕ. Кувӕг адӕм сты Синагуры хъӕуы цӕрджытӕ, ӕмӕ хъӕуы фидыц та у йӕ кувӕндон. Иуыл бӕрзонддӕр ран-иу сӕвӕрд арӕзтой атынӕгы Удевы иуыл бӕрзонд высота 2 километр над уровнем моря. Ма хау ис иуыл зынгӕдӕр ма карздӕр жор, Кудевы жор ракодтой, иннӕ та Гори жор. Ма уыдон сты тынг бӕрзонд. Синагуры ма ис мӕнӕ ввахсад хурен чафта цъалайы зӕд ӕввахсад табуса хицӕн ӕххуысгӕнӕг бынат. Ола куырсауы рдӕгмӕ уым дӕр афтӕ Джалабеты уым дӕр дыууӕ зӕд. Куыд диссаджы аура ис мӕ ныхасы ран. Ӕртӕ бӕлас мӕнӕ есӕн бакӕсут, мӕнӕ шыма барӕй хафта бакодтой ӕртӕ медажы хуызӕн мӕн хашыран хафт. Кӕсы виджини софт ӕртӕ медажы хуызӕн ахӕм жор. Мӕ ма ноджыдӕр сӕмӕй хашы жор Синагур Уастырджи хонӕм мах Синагур Уастырджи. Тынг зындгонд чӕмӕн. Ахӕм лӕг нӕй, ӕмӕ искуыдӕм сӕуы балцым йӕхи ма бафӕдзӕхса. Ахӕм ӕфсӕддон нӕ баззадис ма искуыдӕм содмӕ сӕумӕ йӕхи нӕ бафӕдзӕхса. Хашы жор ӕмӕ фӕстӕмӕ ма баххуыс кӕнон, мӕ фӕстӕмӕ дзӕбӕхӕй ма рцӕуон. Ахӕм ӕрма сау нӕ уыдис никуы. Уыдис афтӕ уый дыууӕ хатты, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн сӕдӕр аххосагӕн гӕсгӕ хӕстмӕ сӕдесты Афганистаны хӕстмӕ ну, сӕхи нӕ бафӕдзӕхстой мӕ дыууӕ дӕр нал рыздӕхтысты. Адӕймаг куы ссӕуы, йӕхи куы бафӕдзӕхса мӕ носезӕдӕн, уӕд ӕвӕццӕгӕн сӕуы уже тынг эдай исын уверенность. Ӕмӕ ӕз кӕддӕр радтон хосы фарста мӕ теолог сошы фарстам радтон ахӕм зӕд нӕм уыди, зӕгъын, зӕд нӕм ис, ӕмӕ алхатт ӕрххуыс кӕны мӕ афтӕ дело в подсознании. Хосы зӕд. Мям сӕвынч ирӕттӕ, сӕвынчӕм гуырзӕгтӕ. Ӕмӕ сӕвынч алхатт дӕр алы хуыцаубоны йӕ быны кусарт акӕнынч, фыстӕ, фыркъатӕн кусарт акӕнынч. Ӕмӕ ӕххуыс кӕны тынг табу йӕхицӕн. Тынг, тынг аура ис йӕ быны. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, уымӕн ис ӕмӕ адӕм нӕ куывтой. Мӕ ашы куывд, сгусток энергии. Нӕ зонгӕ адӕймаг куы ӕрбахизын байдайы, уӕд ӕй фӕхатын байдайы. Вот это энергия, ашы положительная энергия, положительная аура. Мӕ ххуыс дӕр афтӕ кӕны. Ӕндӕр ран иу бӕлас дӕр нӕ фенджыстут, кӕнӕ та гыццыл бӕлӕстӕ. Ас ран кӕйонг ссыдысты мӕ кӕдӕм фӕцыдысты. Мӕнӕ Синагуры Уастырджи у, куыд зӕгъӕм, афтӕ тынг зынгӕ, карз зӕд ӕмӕ ӕххуыс кӕны, тынг ӕххуыс кӕны Синагуры ортабу йӕхицӕн. Уӕдӕ куыд федтам, афтӕмӕй абон дӕр хъӕстаг не сты Синагуры хъӕуы цӕрджытӕ сӕ цардӕй. Мӕ уарзон бӕстӕ Ирыстон, фарн ӕмӕ амондӕй дзаг. Хуры тынтӕ йӕ мӕлӕвӕстон, рухс цардамонд ӕмӕ фӕндаг. Ам ӕз мӕ сызгъӕрин зӕххӕй ард хордтон сомы кӕнгӕ. Ард хордтон урссӕр къӕдзӕхтӕй, ард хӕрын Иры кӕмттӕ. Нӕй мӕнӕ нӕуарзгӕ, нӕй мын райгуырӕн бӕстӕ дӕуӕн. Ацы ирон зӕххыл цӕрын тынг ӕхсызгон у мӕнӕн. Райхъуыст фыццаг хатт мӕ зарӕг ам мӕнӕ ацы зӕххыл. Абоны онг у мӕ дарӕг. Уарзтӕй уарзтон фыццаг хатыргом, ам зымӕ хъӕбулты цардӕн дзуӕрттӕм иронау куывтон. Ам зымӕ фыд ӕмӕ мадӕн се гъдау мӕ армы хӕссын. Ам зымӕ Ирӕн йӕ кадӕн рухс зарӕгимӕ цӕрын. Уарзын Ирыстон мӕ удау, уарзын ӕй адджын ӕнас. Иу хорзӕх курын дӕ, Хуыцау, арвӕй нӕм рухс цӕстӕй кӕс. Бафсӕдӕт алчи цӕрынӕй, мӕнӕн ӕмӕ Иры зӕххы. Сомы кӕнын уын мӕ удӕй, уӕ кадӕн ӕз дӕр цӕрын.